Ginter, co to masz z tą szłapą? Zabajtlaś nie kulą, pierunie. Ja, dzięki ci jak nie robi. A my na trzecim pancerz panowali. To keta dupła i kurde roztrzaskało mi kostka i stopa. To co sa z nami robisz? W takim razie musisz mieć pędzyjo. Ja pędzują. Miałe. Ale wezwali mnie do rzecznika, do ZUS-u, a ten pierun ci ani na mnie nie patrzył. No stwierdził, że jest całkiem zdrowy i już nie boli. A ja właśnie słyszę o tych, co tam byli, że tam, żeby co załatwić, to trzeba iść albo z siekierką, albo z takim pieruńskim kobyrym. Opie, sikierka, takie gówno, albo kobier to jest za mało na tych pierunów. To co byś ty radził? Ja nie chcę się wkurzać, wiesz? Wiecie, jakie fajno bryka, że wczoraj widział. Nazywała się Heiermann, czy tak jakoś. Tako wielu, czarno, oby Mercedes normalnie, tak ci płynął po drodze. Kurde, takie auto, wiecie. A ja by tak, wiesz, chciał takiego Maybacha. Posadziłby się kolej mnie ta sklepowo nasza i byśmy się takaj pojechali. To posilmy się coś. Karol, na co ci taki Harbach? Wiesz, jakie tajle są do niego drogie, a jeszcze ci go by jakie hahary ukradli i co po tym? No dobra, hopy, kończymy i jadymy do tej dziury, bo ten kabel. Jadymy, chłopie, Bo jeszcze go kiedyś znajdzie, będziemy mieli gówno. Tak jest, jadymy. Popilujemy trochę. Czekajcie, no muszę przez szlafuzla pałowinąć i łabuć ten but. Przecież cię sam nie zostawimy, chłopie. No ale piluj!